السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد، صلاة تغفر بها الذنوب، وتصلح بها القلوب، وتنطلق بها العصوب، وتلين بها الصعوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. أما بعد. Hadratil Mukarram sè kaulâ molja'aghi, Hababah Khadijah binti Saleh Al-Hamid. Tor sè kaulâ molja'aghi ghuru tor rèng seppo kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, Al-Habib Muhdhar bin Muhammad bin Saleh Al-Hamid. Tor sè kaulâ molja'aghi rèng seppo kaulâ tor ghuru kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, Al-Habib Saleh bin Muhammad Al-Hamid. Moghâ-moghâ beliau-beliau nèka èlanjhângaghi omor dalam ketaatan kepada Allah, selalu èbèrri' kesehatan zahir wal batin. Beliau-beliau ahlul baitun Nabi, hum amanul ardi fad dagiri. Mon ghi' bâdâ Habib bâdâ è dhunnya, insyaallah kiamat jhâu. Amin. Mon ghi' bâdâ Habib bânnya' è Jhâbâ, insyaallah tsunami ta' maso'. Amin. Yâ, mon Habib matè kabbhi, yâ sènga' la, mon dâ' iyâ. Mangkana jâgâ mon andi' Habib, ghi. Mon andi' Habib pastè kamoso. Terros sè kaulâ molja'aghi akhinal kiram, Al-Habib Umar bin Abdullah Al-Muhdhar, Al-Habib Haidar bin Husain Al-Habsyi, wa Sayyid Ahmad Al-Hamid, Sayyid Samman, Sayyid Ali Al-Hamid, bân sadhâjâna para kiyaè, para pangaseppo, para ghuru-ghuru, wabil khusus pengurus jajaran Majelis Ta'lim Al-Fatah, pimpinan guru kita, Al-Habib Muhdhar bin Muhammad Al-Hamid. Moghâ-moghâ sadhâjâna jhughân hadirin muslimin wal muslimat sè nyempataghi hadir è malem mangkèn nga' ollè rahmat dâri Allah. Amin. Ghulâ ta' panjang lebar. Sebagaimana ghulâ nyambi dâri dhâbuna Al-Imam Ghazali rahimallahu ta'ala è dalam kitab Mukasyafatul Qulub, beliau adhâbu, saongghuna bâdâ sèttong rèng rakè', anna rajulan ra'a surah, amèmpè, ahlam, mèmpè nèngghu sèttong ghâmbhârân bâdâ neng alam barzah sè sanget jhubâ'. Abâ'na nèka mèmpè matè, mèmpè bâdâ è alam barzakh. Bâjângaghi, Pa'. Ayo bâjângaghi. Mèmpè matè, dâ' remma. Coba bâjângaghi. Bisa? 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 Ta' bisa. Mèmpè bâdâ è alam barzakh. Begitu bâdâ è alam barzakh, ternyata sè ngancaèn bâdâ è alam barzakh ka'dinto suratun qabihah. Sè sanget jhubâ', jhubâ', ghâmbhârân sanget jhubâ' sakalè. Maka rèng lakè' nèka atanya, "Man anta?" Pasèra sampèyan? Maka adhâbu sè jhubâ' nèka, "Ana amalukal qabih," engko' amalla bâ'na sè jhubâ'. Mangkana dhuli atobhât, Pa'. Ghulâ panjhennengngan nèka mon pon maso' ka alam kobhur, sè ngancaèn, Pa', ta' kèra binèna, Pa'. Mon la matè, praddhin, ta' kèra endâ' è kobhur, pas ngoca', "Cintaku padamu, Dek, sehidup semate," carpak. Wah, ngoca' sehidup semate. "Aku tak bisa hidup tanpamu," carpet. Dhuli mon matè kobhur sakalè, endâ'? Endâ'. Praddhin binèna, paghântheng lakèna, mon matè bi'-dhibi'. Dhâddhi jhâ' parcajâ. Terutama jang-bujangan, bujang labbhu' rè polè rè. Adhu, mon soro ngocol cintaku padamu, èko. Tanpamu, Dek, aku tak bisa hidup. La bâlâmbâ dâ' emma bâ'ân. Ma' ngoca' tanpamu, èko. Diriku padamu bagaikan ikan tanpa air. Yâ satè ra sakalè la ghuring la. Yâ la jhuko' tadâ' aèngnga. tadâ', carpak kabbhi jârèya. Karna mon pon matè sè abhârengngin bânnè binè, bânnè rèng seppo, bânnè ana', bânnè jabatan, handai tolan pangkat, tadâ', Pa'. Bi'-dhibi'ân. Serrèng sambi sareng Habib Muhdhar, "Oranglah hidup, pastilah mati. Tinggalkan anak, tinggalkan istri. Di dalam kubur tinggal sendiri, amal yang saleh menjadi ganti." Nèka serrèng sambi sareng beliau, Habib Muhdhar. Adâ', Pa'. Apa polè dhing lalakèna matè, pabinèna sè arèng-cerrèngan, sè alèng-dungkellèng. Makè dâ' iyâ, masa' nènè' èkobhur sakalè, ta' kèra endâ', rowa. Otabâ bâdâ rèng binè' matè, lakèna biyasana dungkellèng, biyasana ghi. Betul? Sè lebbâi, ro, tako' ta' èkoca' cinta. "Abu ma' dina'aghi engko', Lè'? Ma' matè, Lè'? Lè' ghi' ta' wètto' kabin polè, ya." Betul? Tèngghu, Pa'. Mon rèng binè', rèng lakè', mon binèna matè, lakèna otabâ matè, tèngghu sè odi'. Mon sè odi' lebbâi, ta' abit. Ta' kèra abit jârèya. Iyâ. "Ana amaluka, engko' rè amal bâ'na sè jhubâ'." Sakèng jhubâ'ân amalla. Maka adhâbu rèng lakè' ka'dinto, "Faman najatu minka?" Dâ' remma carana sopajâ lolos dâri bâ'na rèya? Maka adhâbu amal nèka, "As-salatu 'alan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Sebagaimana dhâbuna Kanjeng Nabi, "As-salatu 'ala nur, nur 'ala sirat." "Wa man shalla alayya yaumal jum'ah 80 marrah, ghafarallahu lahu dzunuba 80 aman." Barang siapa sè asholawatan ka engko' è arè Jum'at otabâ malem Jum'at 80 kalè, èamponin dhusana 80 taon. Wuh, nyaman, rè, Bib. Nyaman ta' nyaman? Malem satèya noro' maulid sareng Majelis Al-Fatah, lagghu' nyabung polè. Pas dhusa sè dimma nèka, bè? Bânnè nga' kassa', Pa'. Iyâ, mon lakonè nga' kassa' nyaman. Iyâ, makè engko' ngandhu' adhârâ mon nga' jârèya. Dhusa nga' napa nèka? Sè sampè' 80 taon èamponin. Dhusa sè abâ' ta' bisa menghindar. Bâdâ, Pa', dhusa sè ta' bisa menghindar nèka, Pa'. Bâdâ dhusa sè bisa èhindarè. Bâdâ dhusa yang tidak bisa dihindari. Enga' è Indonesia rè bânnya' dhusa yang tidak bisa dihindari. Kalowar sepedaan, nèngghu rèng binè', obu'en bârbâr. Obu'en ta' kodhungan. Bânnya'. Ghi' bânnya'. Kalowar dâri compo' bâdâ pèngghir jhâlân sepedaan entara ka pasar, la nèngghu rèng binè' ngangghuy rok mini. Dâ' remma rèya? Hah? Masa' meddhem dâ' iyâ, kan maso' ka juta dâ' iyâ. Rè nyamana dhusa ta' tapè mon ètegghuwaghi malolo dhâddhi sengaja, Pa'. Paham, ghi? Ca' Habib ta' sengaja. Iyâ, ta' sengaja ro ca'èpon Sayyidina Ali, kalau cuma 1 detik, as-sa'ah. Sedikit. Begitu katella', mengo polè. Begitu katella' cekka', lari, Pa'. Bânnya' orèng samangkèn, pas ngala' illah, wah, adalil, adalil. Ca'èpon Sayyidina Ali pandangan pertama ro ta' dhusa, kedua, ketiga dhusa. Dhuli mengo, la nèka, Pa', sè èkoca' ta' sengaja. Begitu nèngghu cekka'. Bâh, ma' ta' meddhem bâ'na? La, mon meddhem dhusa, èko la. Rè mènta tapok, rè, jâ'. Adalil, rè, bahaya, rè, nga' rèya. Tapè mon enga' dhusa, dhusa sè rajâ, Pa', ta' cokop coma 80 kalè, harus èbuwân kalè. Sebagaimana juga diterangkan oleh beliau tentang masalah haqqul adami. Haqqul adami nèka ta' bisa, Pa', istighfar, bi' sholawat ta' mampu. Ghellâ' ngèco', ghi. Ngala' binèna orèng, ngala' lakèna. Ta' cokop saporana jiyâ. Ngèrset bângkèt, ta' cokop pabâli bângkètta. Ngala' binèna orèng, pabâli binèna. Ngala' lakèna orèng, bâli lakèna. Buh, dâ' remma rèya, Beb. La kan haqqul adami. Ngèdhing. Kaulâ la kadhung ngala', Beb, 3 meter. Pabâli. Ngèdhing. Molè dâri masjid ngangghuy sandal sè laèn. Nah, iyâ. Ta' cokop istighfar, yâ. Tè-atè, bân. Enten polana kaulâ serrèng polana. Kehilangan sandal, ya Allah. Toman, Pak, ghulâ pangajiân, mellè sandal, Pak. Oh, sala larang. Èngghi larang. Jhâ' la è attas 250. Larang, Pak. Èangghuy pertama kali, onjhângan hajjiyân. Marè ceramah, maso' ka mosolla. Orèng bânnya'. Begitu pon lastarè dhâ'âr, napa palèmana, ghulâ nyarè sandal nèka sobung, Pak. Adhu, ca'èpon kèyaèna, orèng ngara terro barokana sampèyan. Bâh, jârèya, ya nyaman, rèya. Abo, molaè abhângkang nèka kènèng barokah nga' rèya. Ka masjid, entar ka masjid Habib Soleh, berangkat ngangghuy sandal jepit, bulong para' pegghâ'â, molè nyambi pakalolo. Lah, ta' cokop istighfar, pabâli nyarè orèngnga. Sapa sè kaèlangan sandal sè mapan apa? Pakalolo, ya? Apa-apa. Sè laèn la, pokokna sè mapan la, sè larang. Ta' cokop. Bâh, sandal bâ'na ma' laèn. Anu, taporop. Ya, alhamdulillah, dâ' remma polè jhâ' rejekkè, kok, ya. Ngono dâ' iyâ ngoca' rejekkè la pan tapok. Rèya. Ta' cokop. Dengan sholawat dâ' iyâ, ta' cokop. Sampèyan ajhâlân, dhâggi' pas nemmo dompet, astagfirullahaladzim, pas èkala'. Dâ' ta' cokop, Pak. Bâ, ma' èkala' rejekkè. Iyâ, rejekkè dâ' remma. Haqqul adami ta' cokop bi istighfar, ta' cokop, terutama sè tokang ngala'an bengket, ya. Pabâli bengket, ah. Ngèdhing, sabâna èkala' bân taon ghân satengnga meter, satengnga meter, ya, sampè' 3 meter lèbâr, lanjhâng. Ya, bitong dhibi' la. Istighfar, shalawat dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menghapus dosa 80 taon, dosa antara kita dengan Allah. Mon dusa ngèco' sandal è masjid, ta' cokop bâru ngèco' sandal, pas ngèco' pèssè, dâ' remma rè la. Lanjhâng ta' lanjhâng? Bâdâ carèta polè kemudian, seseorang yang paling semma' dâ' ka Kanjeng Nabi paghi' adalah orang yang mencintai Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apa buktèna cinta dâ' ka Rasul? Ka'dinto sebagaimana cinta ka Allah, cinta ka Rasul, tantona nèka dalil pon orèng maso' sowarghâ. Bagaimana contona cinta ka Allah, cinta ka Rasul? Bâdâ neng ayat sè laèn, dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum, wallahu ghafurur rahim." Nèka ayat nèka toron, Pak. Bâkto bâdâ rèng Mekka ngoca' ka Nabi Muhammad, "Eh, Muhammad, bâ'na ngoca' nyembhâ Allah, nyembhâ Allah, nyembhâ Allah. Kita semua ni anak Tuhan ni." La, dâ' remma, la dhâddhi ana' Tuhan, la. Dhâddhi ana' Tuhan lè lambâ', Pak. Lambâ'. Ana' Tuhan kabbhi rèya. Jhâ' osa ngajhârin, Muhammad. Orèng Arab rè tao ka Allah. Tao, Pak. Rèng Arab nèka onèng, Pak, ka Allah. Kèng ta' nyembhâ Allah. Sè tao ka Allah coma rèng Arab, Pak. Kèng ta' nyembhâ Allah, nyembhâna tong-patong. Kemudian turun ayat ini, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni." Sampèyan cinta ka Allah, maka syarat kodhu noro' sèngko'. Artèna noro' sèngko' dâ' remma noro' Kanjeng Nabi, noro' napana? Noro' lalampana. Tèro lalampana Kanjeng. Ayo, panjhennengngan bisa nèro sè dimma, Pak? Bisa nèro sè dimma? Orèng nèka, Pak, mon bisa nèro Rasulullah 100%, dârâjhâddhâ kutub. Habib Saleh nèka 24 jam kehidupannya sudah seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cara ngangghuy sandal, mon asarèna, ngangghuy kalambhina, dâ' remma mandina, dâ' remma istinja'nya, dâ' remma bâdâ è hammam, dâ' remma wudu'en, dâ' remma sholatta, dâ' remma dhâ'ârra. Nèro Kanjeng 100%, baru jadi kutub. Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad nèro Kanjeng Nabi 100%, baru jadi kutub. Ta' mampu, Bib, mon 100%, Bib. Kanjeng Nabi mon abhâjâng, Allahu Akbar, sampè' metto dârâ, Pak. Sokon, Pak. Mon ghulâ panjhennengngan. Bâjâ' ghringging sakonè', ta' andi' ommat imam, iyâ. Apa polè tarabih rè, marèn-marèn powasaan, ghi. Wuh, wah, noro'. Bu, ghulâ cinta ka Allah, noro' Kanjeng Nabi. Tapè mon bâdâ tarabih bâk abit sakonè', bo, ta' paju. Betul? Ta' paju. Bâ ngoca', "Jhâ' tarabih dissa', arapa?" Ekonomi. Kelas Kelas ekonomi. Ya, maksudnya on-laon, kan kelas ekonomi on-laon jârèya. Noro' dissa' bhâi, apa? Patas Jatim. Patas Jatim, 23, 7 mennit. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, dhalin, amin, barber, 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 sè iyâ, no? Ngelola video tahun kemarin nèka. Masya Allah. Padâ iyâ. Ngakowa ommatta Kanjeng Nabi, jhâ' abhâjâng ta' nèro Kanjeng, minimal tuma'ninah. Ya, mon bisa 100% nèro Kanjeng Nabi. Neng Bukhari bâdâ sèttong hadis, lanjhâng hadissa, langsung èartèyaghi sareng kaulâ tentang Sayyidina Aba Hurairah yang beliau toman abhâjâng sareng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi keluar tahajjud, Pak. Malem. Abu Hurairah ta' asarèn, "Kamma ajunan, Ghustè, engko' abhâjângnga. Ghulâ ollè ama'mom, Ghustè." Mayu. Maka Kanjeng Nabi, fakabbara Rasulullah, maka Kanjeng Nabi takbir, marè takbir maca Fatihah, marè maca Fatihah, maca surat Al-Baqarah. Ama' ghellâ', Pak. Bâdâ neng Bukhari rèya. Neng Babus Shalah itu. Surat Al-Baqarah, Al-Baqarah. Marè dâ' ènto roko'. Saabit surat Al-Baqarah. Marè dâ' iyâ i'tidal. Ta' patè abit ca'èpon saparona Al-Baqarah. Sujud. Salanjhângnga surat Al-Baqarah. Rè mon bâdâ imam nga' rèya samangkèn asli ta' kèra paju, ah. Ta' osa maca Al-Baqarah, maca Amma Yatasa'alun. Adhu, èko. Apa polè pas bu-sobbu maca Idza Waqa'atil Waqi'ah. Toju' ma'mumma, toju'. Mon la roko', Allahu Akbar, buru, Allahu Akbar, ya. Oh, dè, pas nèro Kanjeng Nabi, pas noro' Kanjeng. Tèro, walaupun sakonè', sampèyan bisa sè dimma. Oh, bisa, Bib, nèro Kanjeng Nabi. Sè dimma? Ya, ngala' la sè man-nyaman kadâ' la. Apa sè nyaman? Apa sè nyaman? Sè man-nyaman kadâ'. Mon soro abhâjâng sampè' bellâ, sokona kan ta' kèra kowat. Sè nyaman kadâ'. Abinè? Ah, jiyâ. Ya, mon mampu terrossaghi. Ya, ngala' sè man-nyaman kadâ' ta' apa-apa, Pak. Sampèyan ngala' sè dimma, sè man-nyaman kadâ' apa sè pot-rèpot Ghulâ ngala' sè pot-rèpot kadâ' bi' bhâjâng malem, kol 1 takbir Allahu Akbar, assalamualaikum, adzan sobbhu. Sanggup? Ya ngala' sè man-nyaman la kadâ' la. Kèng jhâ' ros-terrossaghi polana nyaman. Anu, sunnah. Iyâ, iyâ. Bâdâ orèng obu lanjhâng, Pak. Sè jhâng-lanjhâng obu, èdingngaghi. Iyâ, sè jhâng-lanjhâng. Èdingngaghi. Enten ghulâ ta' nyindir, narjâ. Enten, Pak, ghulâ ta' senneng nyindir, mon napok senneng ghulâ. Sè jhâng-lanjhâng obu nèka, sunnah nèka, Bib. Kodhu onèng, sunnahna dâpa' dimma. Mon lanjhâng nga' rèng binè' sè bâriyâ, bâriyâ sunnah haram. Sunnahna jiyâ mon la dâpa' ka bâu, lebbi bâu, lebbi lè'èr. Haram. Bâdâ kadhâng kèyaè, Pak, obu'en enga' iklan Sunsilk. Èngghi enga' iklan sampo Sunsilk, wah. Obu lanjhâng sè bâriyâ, Pak. Encana sunnah, sunnah cèthak terros sè sunnah. Kanjeng Nabi adâ, Pak, è-rebonding. Dimma bâdâ Nabi rebondingan? Toman ghulâ katemmo bi' kèyaè. Masya Allah, obu'en bhâi nga' bunto' jhârân. Alos, rebondingan, tanya'aghi kèyaè, ma' alos, rebonding, Bib. Yâ! Ma' lanjhâng kèyaè sunnah, sunnah cèthak rowa. Dimma bâdâ Nabi ka salon? Ta' entos soghur, yâ. Sè jhâng-lanjhâng ketthok sakonè', ghi. Ontong panjhennengngan ta' sajhâman sareng abana Habib Muhdhar, Habib Muhammad. Ghulâ toman ghi' kènè' bâdâ orèng, Pak, obu lanjhâng, orèng tokang mersè'èn kaca. Ghulâ ghi' omor 5 taon, 6 taon, bâdâ è adâ'na compo', ècellok bi' Habib. Dâna', mon Habib Muhammad nèka mon dakwah, Pak, langsung, Pak, bilhal. Dâna', dâna', èbelliyâ kabbhi, kèng èbelli, Pak, ta' ro-moro cokor, Pak. Bârâmpa sèttong? Anu, Bib, lambâ' ghi' 500 rupiah. Wuh, jhâman lambâ', Pak, 500 rupiah nèka mungkin samangkèn 50.000, ghi. Èbelli kabbhi. Bâdâ 30 bighi' èbelli kabbhi. Wela bellî kabbhi. Mara dâ' iyâ, wela iyâ, bânnè cokor bi' engko'. Cokor. Sepas sunnana Kanjeng Nabi. Ontong sampèyan, Pak, ta' jhâman bi' Habib Muhammad. Jhâ' anu lè gundul kabbhi rèya, la. Sabâu, sabâu, lebbi haram. Paham? Noro' dâ' ka tèngkana Kanjeng. Napa sè sampèyan bisa? Anu, Bib, ngangghuy gamis, yâ angghuy la. Mon abhâjângnga Jum'atan, angghuy, jhâ' todus. Jhâ' kadhâng Jum'atan tèngghuwaghi, terro èako ommatta Kanjeng Nabi Jum'atan bi' entar orkesan padâ. Angghuy dâ' bârâ' dâ' ro. Betul? Bânnya' dhât-ngodhâdhân rè polè kabâlâ ka na'-ana'na. Jum'atan, è budina ngangghuy kaos tolèsan Metallica, èko. Bâdâ sè ghendheng pa'-bapa' rè polè, jhâ' Jum'atan ngangghuy kaossa partai. "Hidupku dan matiku untuk partai." Sè è budi maca, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya." Maca nèka, "Hidupku dan matiku untuk partai." Dah, kafir la. Mon Jum'atan minimal panjhennengngan nèka dalam sholat nèro pakè'na Kanjeng. Minimal, Pak. Enten beb ghulâ mon ka sabâ todus sè agamisna. Yâ mon ka sabâ ngarè' dâ' remma, mon ka ngarè' gamisan, pangghuy dâ' iyâ ngarè'. Yâ ta' pantes, Pak. Yâ ta' pantes. Masa entara paneggu' sapè kalambhina dâ' iyâ, ta' pantes, jâ', Pak. Minimal ka masjid mon Jum'atan, tèro Kanjeng Nabi, mellè gamis sè potè, ghi. Ènta', Beb, itu baju Arab, èngghi memang, kanto memang baju Arab. Tapè kan rèya èangghuy Kanjeng. Sè penting èangghuy Kanjeng Nabi, Pak. Ini bukan masalah adat, bukan masalah budaya, tapi masalah cinta dâ' ka Kanjeng. Orèng mola cinta ka sèttong orèng, apa sè anu, ètoro' bunte', Pak. Èngghi, tèngghu dhât-ngodhâdhân rèya. Dhât-ngodhâdhân bânnya' sè cinta ka pemain bal-balan. Bânnya' ta' bânnya'? Bânnya' sè cinta ka pemain nompa' sepeda motor, apa? Hah? Sepeda motor sè ngepot-ngepot, ro apa? Ah, motor Rossi, iyâ. Saking cintanya mereka dâ' ka pemain bal-balan, dâ' ka pembalap sepeda, saking cintana, ètèro, Pak. Pemain bal-balan èkotas, èkotas sakalè noro', Pak. Bânnè pemain bal-balan ngangghuy antèng, èjebret, èjebret sakalè, Pak. Cinta. Lan cinta nèka nèro. Mon ta' cinta, mon ta' nèro berarti ta' tèngghu. Bahkan bânnya' daripada pa'-bapa' ka'dinto, saking cintana ka pemain sepeda motor itu, MotoGP nyamana, ghi. Sampè' ana'na ènyamaè Valentino Rossi. Bânnè ghulâ andi' tatangghâ, Pak. Ana'na, Pak, semakin mungkin umur 5 taon, 6 taon, sapanya Valentino Rossi, dhing ètanya'aghi, "Pandâ' emma si Rossi?" Nyaka', èko. Valentino Rossi, bapa'na nyaka', Pak. Dâmma emma'an ngarè', èko. Berarti ta' nyaman, saking cintana ka Valentino Rossi, sampè' ana'na ènyamaè Valentino Rossi. Yâ, dhâggi' mon matè mènta syafaat ka Valentino Rossi, dissa' la. Nèka cinta, cinta nèka kodhu nèro, kodhu noro'. Berapa banyak panjhennengngan bisa noro' Kanjeng Nabi? Ghi mon bisa 100%, toro'aghi 100%. Mon ta' bisa, nè' sakonè', ghulâ ta' mampu, Bib, mon bhâjâng malem dâri kol 1 sampè' sobbhu, assalamualaikum, ta' mampu. Iyâ, du raka'at la. Allahu Akbar, Fatihah, Al-Kafirun. Allahu Akbar polè, Al-Fatihah sareng Kulhu, assalamualaikum, assalamualaikum. Marè dhiyâ tèdung polè la. Sobbhu jâgâ. Ngèdhing, Pak? Ngèdhing, Pak? Seseorang nèka semakin semma' dâ' ka Kanjeng Nabi, tergantung nèrona dâ' ka kalakowanna Kanjeng Nabi. Wali nèka bertingkat-tingkat, Pak. Molaè dâri kutub, bâdâ autad, bâdâ a'immah, bâdâ autad, bâdâ autar, bâdâ kutub, a'immah, autar, autad. Kemudian bâdâ abdau, macam-macam la lanjhâng nèka. Semakin tèngghi maqamma, nèka semakin bânnya' nèro Kanjeng Nabi, Pak. Semakin kowat nèro Kanjeng Nabi, ghi semakin bânnya', semakin tèngghi walina. Tèngghu, kabânnya'an sè dhâddhi wali nèka ulama. Sakonè' bâcaan dhâddhi wali, Pak. Bânnè tadâ' bâdâ, Pak, kèng sakonè'. Kabânnya'an ulama. Anapa? Ulama nèka nèro Kanjeng Nabi. Lah, mon la ulama anti ka Kanjeng Nabi, jangan ngangghuy gamis, jangan make kopiah putih. Hi. Itu adat Arab. Kita kan Nusantara. Bâ'na tao. Èdingngaghi. Dul, Dul, èdingngaghi, Dul. Bâ'na tao. Mon pajhât nèrowa Nusantara, jangan separo-separo, Mas. Patadâ' sakalè. Jhâ' ngangghuy sarong, sarong rè Arab sè nyambi. Rèng Indonesia ta' andi' sarong. Sè nyambi sarong ka Indonesia ini para habaib. Songko' celleng bân sè ngangghuy itu. Ini dulu pakaiannya habaib. Ada foto saya pernah melihat di Museum Sunda Kelapa, fotona habaib taon 1800 ghi' buru dâteng dâri Hadramut. Nèka ngangghuy songko' leng-cellengnga nèka. Nèka sè nyambi nèka habaib, Pak. Bukan nasional, cuma dinasionalkan oleh Soekarno. Sè nyambi nèka, nèka ciri khasnya, Pak, lambâ'. Di Hadramut Bib Habib lambâ'. Karna pon èangghuy bânnya' sareng orèng di Indonesia, akhirnya para habaib ta' ngangghuy polè sè leng-celleng nèka. Kecuali Habib sè Syiah. Wah, mon sampèyan nèko Habib ngangghuy celleng-celleng dâ' iyâ, berarti Habib ro dâ' iyâ la, nger-nengerrin. Ro Habib, tapè ngangghuy celleng, Syiah la. Syiah la, wè la, adâ' polè la. Paham sampèyan? Mon nengerrin dâ' iyâ, to. Jhâ' ro saparo, jhâ' ngangghuy sarong. Ngangghuy calanana rèyok, ro. Tao bâ'na rèyok? Kan bâdâ calanan, ro? Apa nyamana, ro? Hah? Mara tong-sèttong ko' ta' tao, iyâ. Napa, Bah? Labruk. Apa, Cang? Salabruk. La ngangghuy salabruk, bân. Pas sabbu'en talè ngangghuy. Iyâ. Itu asli Nusantara. Jhâ' kalambhiyân. Bângkè, Pak. Karna kalambhina ta' asli Nusantara. Kalambhi takwa, rèya. Sè aghâbây partama sapa, rèya? Yâ, masa' tao bâ'na rèya? Hem-hem kabbhi rèya. Lambâ' sunan-sunan maso', Pak, ke Indonesia. Rèng Indonesia nèka coma ngangghuy labruk ghellâ' rowa. Apa? Labruk, bhender? Apa? Oh, salabruk. Ta' kalambhiyân. Ta' kalambhiyân. Mon pajhât cinta Nusantara, jhâ' nè'-sakonè', pacenthar sakalè, Pak. Paham, ghi? Ini Sunan Kalijaga ini, sè aghâbây kalambhi takwa, koca' kalambhi takwa ini. Ini yang pertama bikin Sunan Kalijaga. Islam, ghi, iyâ sè nyambi, Pak. Sunan Kalijaga nèko berangkat dâri Arab, palèman hajji, nèkoaghi rèng Arab nèka kalambhina ma' bur-lebur. Ngangghuy gamis, tao jhâ' mon Indonesia nèka dhujân nyaka', ngarè'. Apa polè? Matton. Tao, maka gamis sanèka èketthok sareng Sunan Kalijaga, sè saparo nèka ètalèyaghi, pas ètajâ' ka kantonna, maka la jadi baju takwa. Yâ nèro Arab kèya, Pak. Nusantara jhâ' ro saparo, pas mandhâm-mandhâm nyambi kerrès la. Jhâ' kalambhiyân, tabu' nga' donat jârèya la. Ro saparo, tèro Kanjeng Nabi. Anu, Bib, ini adat, hati-hati. Cara mereka untuk menjauhkan kita dari Rasulullah dengan cara seperti itu. Karena sampèyan onèng, selama umat nèka ghi' cinta ka Kanjeng Nabi, Islam tidak akan bisa dihancurkan. Amin. Mangkana Indonesia sampai sekarang nih, Pak, masih belum dirudal sama orang kafir. Padahal Irak la luluh lantah, Syria luluh lantah, Libya luluh lantah, di mana Afghanistan luluh lantah. Indonesia masih belum, Pak. Anapa? Ghi' kowat cintana ka Kanjeng. Mereka dâ' bângal, Pak, dâ' ènto nèka, Pak. Ta' barani mereka turun langsung nyambi dor. Ta' bângal, Pak, ètegghu kaadâ', Pak. Ètegghu kaadâ'. Rèng Indonesia nèka ghi' ket-sèket, Pak. Bângkè orkesan hadir selawatan, ha. Dhâddhi padâ bingong kèya rèng kafir. Dâ' remma arèya, èko. Bâri' rosak, ya satèya tobât. Dâ' remma rè bingong kok, èko. Selawatan bâdâ. Ka kiyaè nyabis, kebiduan nyawer. Dâ' remma bingong kabbhi aèra. Mangkana pas ta' maso', pertahankan nèka, ghi. Iyâ, Pak, rosak kabbhi rèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Tèro Kanjeng Nabi, nè' sakonè', mon ta' bisa nèro 24 jam, ghi' tèro mon Jum'at, ngangghuy gamis, ngangghuy kalambhi potè. Jhâ' ngangghuy kalambhi pandâ', Pak. Anu, Bib, ghulâ nèka sunnah, Bib, ngangghuy imamah mandhâ'emman. Ghi mon ulama ta' pa-apa, mon jhuwâl pentol, ella. Ghulâ toman-toman nèngghu orèng jhuwâl pentol ngangghuy imamah. Dâ' emma' abânto. Jhâ' makè sunnah rè, ma' cè' saran. Aduh, ngerosak pasarna kiyaè rèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon cokop, moga-moga manfaat dunya akhirat, ghi. Insyaallah manfaat sadhâjâna. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.